Kardom, neli men ke Rahing Hipi, pini neli neli ove, neli arta atum aphan kethan ponji ison alam do. Lake, ilitum choro-riding chepathekji pulote, juktakhor, akar ikar lahui ke thekvek nangji, lahui thekthe pulote henodak. Ilitum a-life ata henodak tahai lasi, juktakhor ke chepathekvek nangji. E-life aphan chemathalo pulote, chematha, chepamesenji pulote class 2 alongsi charli-et nangji. Ilitum total life ke class 2 alongsi do-etlo, Assamese school dunlo pulote, ilitum total life ke class 2 alongsi do-etlo, athe hadaksi juktakhor do. Juktakhor pensi reading kethekji. Juktakhor thekthe, reading thekthe, akar ikar thekthe pulote, itum exam along, class 10, class 9 ahut, exam along jong hele kejoi vang sita, emen nangpachitok chot sita dak nangli men along juktakhor dokok pulote chitok thekthedet tahai. Lasi nanglitum class 2 along pen le charli pame kanoi, laso alongsi juktakhor ta do-etlo lapen ilitum total life ta do-etlo lasi. Neli ta non charli bomlang. Chokche lele do-an sitame nanglitum nangji apo pusi ning thelo.